फ्लोराचेर हांवें उतर दिल्लें आसा. आमचो एनलिसीस चालू आसा. डेमोलिशींग हो शब्द खंयच्यान आयलो तें म्हाका खबर ना. आमी म्हणलां, strengthening of the Kala Akademi, that has to be done. That is the preliminary stage. जो रिपोर्ट जो आसा तो आमचे कडेन पाविल्लो आसा आनी that has given not by any consultant, private consultant. It is a prestigious institution, that is a Goa Engineering College. Goa State Infrastructure Development कॉर्पोरेशनाक आमी एक रिक्वेस्ट केल्ली आशिल्ली की तुमी ह्या कला अकादमीचें स्ट्रक्चरल ऑडीट करचें आनी त्याच संदर्भात आमकां रिपोर्ट दिवचो आनी we expect the report by 3rd of September. तांचे report, 8th of September, sorry. आनी तत जाल्या नंतरूच आमी एनालिसीस करतले, what will be the action. Of course, what is the suggestion has been given by the both the agencies, we will call both the agencies in front a panel which will include all the architect, बाकीचे environmentalist. Even we are going to call to the press reporter.